Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng glông, mơ̆ng črăn 18. Mơ̆ng glông 33 truh pơ 37. Pilatô mŭt glaĭ amăng sang, brơi iâu Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Ih pơtao ƀing Yuđayô hă? Djơ̆ mơ̆? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tơlơi anŭn ih laĭ mă mơ̆ng ih pô, ƀôdah hmâo pô pơkŏn laĭ brơi kơ ih boh tơhnal kơ Kâo? Pilatô laĭ glaĭ: Dă mơ̆ kâo anai ană Yuđayô hă? Ană čar ih tôm ƀing khua hơduah jao ba ih kơ kâo. Tơlơi hơgĕt ih ngă laih? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Čar Kâo ƀu djơ̆ gah lŏn tơnah anai ôh. Tơdah čar Kâo gah lŏn tơnah anai, ƀing tơhan Kâo amra blah ngă yơh, ƀu brơi arăng jao ba Kâo kơ ƀing Yuđayô ôh. Ƀiădah tŭ ta anai sĭt čar Kâo ƀu djơ̆ mơ̆ng anai ôh. Pilatô laĭ hăng Yêsu Khua: Hơnŭn, ih pơtao hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ih pô laĭ Kâo pơtao. Yua kơ tơlơi anai Kâo tơkeng rai laih. Yua kơ tơlơi anai Kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Hlơi pô dŏ gah tơlơi sĭt, ñu hmư̆ hiăp Kâo. Pilatô, tơ anŭn yơh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Lơm hrơi Khua tal 34 amăng thun đăo, jing hrơi kơkuh pơpŭ Yêsu Khua pơtao lŏn adai, pơtao rơngit lŏn, pơtao lŏn adai, pơtao abih tih. Yua anŭn yơh ƀing ta hmâo tơlơi mơak, hmâo sa čô pơtao, hmâo Yêsu Khua jing pơtao ta. Hrơi Khua tal 34 jing hrơi Khua tuč rơnuč amăng thun ta mă bruă đăo, mă bruă kơkuh đăo. Anŭn yơh ngày Chúa Nhật cuối cùng trong năm phụng vụ. Anŭn, amăng hrơi Khua tal tuč rơnuč, amăng sa thun ta mă bruă kơkuh đăo. Anŭn yơh tuč rơnuč ta hmâo Yêsu Khua jing pơtao ta, jing Khua ta. Tuč rơnuč dŏ ha čô jăn Yêsu Khua đôč. Kơyua dah lơm tuč rơnuč, lơm đŭt thun blan, ƀu hmâo tơlơi hơgĕt dŏ tah. Djŏp mơta amra rơgao hĭ. Dŏ ha čô jăn Khua Yang Adai, Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Hăng Yêsu Khua yơh, kah mơ̆ng hră hiăp Adai laĭ, Ñu yơh ngă Khua, ngă pơtao. Hăng ñu ba glaĭ abih bang ƀing pô luă gŭ kơ ñu pơ dêh čar pơtao adai, pơ Ama Adai. Anŭn. Hăng pô pơtao ta jing pô khăp kơ ta. Tơl ñu tŭ añ djai tơnap yua kơ ƀing ta. Ƀing pơtao, ƀing khua pơkŏn, ñu puh mơnuih nao blah ngă kiăng kơ pơgang kơ ñu. Kăn kơ pô pơtao ta anai anŭn hiam hloh, ñu djai yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta hmư̆ glaĭ tơlơi Pilatô phat kơđi kol pơdjai Yêsu Khua. Pilatô ñu ƀu hmâo kah hăng anŏ kơtrưh biă mă ôh, kơ yua dah ñu huĭ kơ ƀing Yuđayô, kơ ƀing tha čar Israel. Hăng tui ƀing tha anŭn, ƀing pô hơduah anŭn, anŭn yơh ñu kol kơđi brơi pŏng Yêsu Khua ƀơi kyâo bơrơkal. Hăng amăng tơlơi Yêsu Khua lui ñu pô tui anŭn, ñu laĭ yua kơ khăp kơ ƀing ta. Ƀu hmâo pran khăp hơget prŏng hloh kơ pô pơrơngiă ñu pô yua kơ gơyut, yua kơ jiăng ñu. Ƀing gih yơh jiăng kâo. Tui anŭn yơh Yêsu Khua laĭ. Anŭn ta anai ta ƀuh anŭn, mơnuih kol pơdjai Khua Yang Adai. Mơnuih kol kơđi pŏng Khua Yang ƀơi kyâo bơrơkal. Anŭn yơh ñu pơtô laih lu wơ̆t, ñu iâu laih kiăng kơ pơthâo brơi kơ mơnuih mơnam ta. Samơ̆ anŏ mơnuih ta ăt hơngah lui Khua Yang Adai, ăt pơdjai Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh pơtao ta. Yua anŭn ƀing ta, ta thâo laih, ta lui, hơngah lui Khua Yang. Hơget ta hmâo? Khua Yang Adai jing tơlơi hơdip brơi kơ ƀing ta. Ta hơngah lui ñu, jing ta hơngah lui tơlơi hơdip, jing ta dŏ amăng tơlơi djai. Khua Yang Adai jing bơngač rơđah brơi kơ ƀing ta. Ta hơngah lui bơngač rơđah anŭn, ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Khua Yang Adai jing tơlơi mơyang kơ ƀing ta. Ta hơngah lui tơlơi mơyang, ta kơnơ̆ng kơ dŏ anŏ čơđeh asar, amui lŏn đôč. Hăng abih lŏn tơnah anai amra truh pơ hrơi tŭk rơnŭk ñu, hrơi đŭt thŭn blan. Anŭn yơh hrơi Khua tŭk rơnŭk amăng sa thŭn mă bruă đaŏ. Ăt anŏ pơthâo brơi kơ ƀing ta, hăng arăng ăt thâo laih, rơngit lŏn anai amra truh pơ hrơi ñu luč hĭ, pơčah hlah. Anŭn dŏ sa čô jăn Khua Yang Adai hăng ƀing pô tui gưt kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh, yua anŭn yơh, tơlơi mơak klă anai pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta tui gưt, kiăng kơ ta đaŏ gưt, kiăng kơ ta ruah mă tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip Ama Adai ƀuăn brơi laih kơ ƀing ta. Tơlơi hơdip Yêsu Khua song mă hăng drah Ñu pô tuh ƀơi kyâo bơrơkal. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo pơpŭ Ñu jing Khua ta pô, jing abih tih amăng ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo pơpŭ Ñu jing pơtao ta. Kơ yua dah Ñu yơh pơtao lŏn adai. Bơni kơ abih bang ƀing ta.